bosti agaonbura, Adivasi agaonbura pen chingki le he. Amat nangtum aphan komane nangthikpi adi, konane nangthikpi adim dolo ma? Kecheng ahut ke nangthikpi pusi nangpu. Seta pini arni ta adim nangplangkle. Lapen nelitum aphan nangklang voiphit sitame nelitum ke-e kesom ahormu ke non ma ke chetong kali. Adim la nangthan the, alam si nangpei pusi nangpuchot. Anke non anta laso alam nangthan the. Anke lapu pulote latum ke ningring lam si kedo mati. Lahai alam aphan nelitum, alangtum aning thang, alangtum amatha ateng pensi halatum adim aphan ke khidam jok ma. Laso alam lo si, lason keklem nangne, la council keja kethek ading atum sitame. Nang alangtum abang kaiketa, itum alongsi rat kedolo pu ta rat pu pulo alangtum nangchepeng an thek pu ke lapuson jongsi chine kolo rong pulo tangte. Mane along kaprek adim pusi mane adim chechini ya nangthik, nangthikpi pu ya. Lasi nelitum pu abang ke, jasemet ke lalo, nelitum ason son ta ahavar kedun julo mati. Seta havar dun seta nelitum arong amat arai amat pulote nelitum ta konatlo choklem chodam ke. Neli non neli nivet le kedo ari kali, neli osomar do mati. Neli osomar, osomar do mati. Lasi mo kevangji a-future aphan, kevangji akai aphan amat aphan koi. Lasi, no, totally abang ke nelitum abang ke, neli ahin pen pu atum abang ke, mane solar ke nangne, bi nangne. Nahok pen tame, alangtum pulo nahok pen ta mai ta na, nahok pen ta vang nangne lapen nelitum ke chekroi dunde, solar alam abang ke. Borjan APHLC pen ke de. Neli Borjan APHLC atin pen ke. Chekroi dunde ke. Ni chalo, lasi non alangtum pen. To, kardom kajirlo, kardom. Neli ason kaprek alam le paklang kali pini. Hala dak si Kathar arong mass joining de pusi pu BJP atum. Lasi halabangso aputhak neli hini bes tame alanglitum along ko-an membership si hadak pini join dun ma, labangso aputhak thanji. Lasi ahokpet pini mass joining BJP pu nelitum abang adulong, hala kedamtang 30 tarik, 30 tarik arni pen adulonglo. Lasi so, phrap pulo 5 tarik, pulo 5 tarik abang badel ako laso pen 6 tarik, 6 tarik si pini mass joining do pulo. Seta hala dak constituency throk amonit chetongpet pen, bang suri seta doma bima pusi pu. Lapen la anchot kali, halatum abang ke BJP atum kether kehap ke la so-arlo atum aphan bisi ko la Orunodoi nangpipe, lapen ke Orunodoi pen chot kali ako la self help group aputhak, lapen ke ako la hemso aputhak lahai ahut pensi kether isi, alanglitum monit aphan kevangsi ladak meeting along pangni si neli nelitum arjulong. Lasi labangso ateng pulote, monit aphan lason kether tap ke, kether kethap kether pu pulote, ilitum akhei ke pu masi virdetpo. Lasi ilitum abang si chether rong, ilitum abang si chepavir rong pulote kopusi khei ke do theklang. Lasi labangso aputhak si neli pu-amji, je hala Orunodoi atum aphan te inut along pen 500 pusi alanglitum